Prison Fellowship Curaçao, ku ta aangesloten na Prison Fellowship Internacional, ku tin 150 pais rònt mundu. Mi mes a traha komo kapelan den e prison ei kasi 25 aña. Hoy komo penshonado, nos a sigui ku e proyekto trahando pa ku Back to School Blessing. 2 siman pasá nos tin 50 mucha ku nos a duna tas, muchanan di 13 aña te ku 18 aña. Marina Kazerne Sumisante tabata asina tremendo ku ora e muchanan ke bin kas, e mayornan ta bisa: "Kiko bo sa hasi ku e muchanan?" E muchanan bin asina trankilo, bon disipliná. Awe aki na Swax nos tin e proyekto atrobe di Back to School Blessing i aki pa muchanan di 6 aña te ku 12 aña. Anto nos tin awe 120 tas ku nos ta parti, pero promé ku esei nos ta duna nan semper algu di edukashon, pero tambe algu di deporte, pasobra mi mes tambe tabata un gran deportista na Hulanda, ku a yega sali seis bia kampeon di Hulanda, di dos di Europa i tres di mundu den hisamento di peso. Anto p'esei tambe nos meta ta eduká e muchanan ku nos tin muchanan ekselente den futuro. Bon, e aña aki mi ta trahando basta tempu tambe huntu ku Michael Martina, ku ta di e bario di Swax aki. Manera bo sa mesa, ya ekonomia dal nos duro abou, ku nos no tin sponsor manera e aña anterior. Pasobra aña pasá nos a parti 400 tas, aki el a bati na 170. Anto nos a disidí, aña pasá nos tin diferente bario, pero aki nos a skohe e bario di Swax, kaminda nos a hopi mas petishon pa ku tas. Lastimamente ya tin muchanan ku últimamente e nòmber bin, pero ya ta un límite di sponsor nos a e biaha. Esei sorry tambe pa tur esnan ku ya último momento ku nan manda nòmber ku nos no por a akapará tur e muchanan ei, pero ku mil amor awe nos ta parti akinan 120 tas. Osea, e fundashon e Prison Fellowship Kòrsou ta traha ku e klientenan den prison, pero tambe nan famia i te hasta e víktima. Nos no ta solamente e proyekto aki, nos tin unu ku yama Kerstbroden den tempu di Pasku, unu ku yama Angel Tree, esei ta rondó di Pasku ku Aña Nobo tambe, ku nos ta hasi na Sinja Kuaria, duna e muchanan un dia plasentero, pasobra hopi di nan, nan mayornan, sea ta nan tata, nan mama ta será den e prison, anto nos ta sòru tòg pa nan tin un temporada gososo.